Jadi jangan lupa subscribe and like video saya. Kami sekarang buat video apa ni? Apa? Aktiviti paranormal di area Kimolohing. Okey, kalau mau tengok tu kami punya video-video, tunggu sia. Okey. Kami, okey, baru sudah sampai sini. Kami sekarang kami akan masuklah. Masuk, okey. Okey, mari. Jalanlah. Okey. Okey. Kami sekarang berada di mana? Lokasi tempat yang dikatakan keras. Ya. Bersama kawan. Okey, intro. Okey. Ya, kami sampai sudah di sini. So, kami akan masuk dalam sana lah. Dan tempat tu memang di dalam lah. Oh, rumah sana? Bukan sini kah? Bukan, sana, dalam. Okey. So, kami akan sambung balik video ni sampai di tempat sana lah di dalam. Okey. Okey. Bah, tunggu kami punya video. Inilah rumah kami pigi ni. Apa, masuk. So, kami akan jalan di sini beberapa jam lah. Ini bahagian belakang. Okey, semak. Okey. Apa? Video paranormal. Okey, kamu tunggu saja. Kami sekarang berada di dalam hutan ni. Kameramen. Kameramen kami. Dikatakan di tempat keras. Sedaya upaya kami. Kami sekarang sedang membakar ikan masin. Foto-foto orang dulu, memanggil, begitulah itu. Jadi, kita tunggu hasilnya macam mana. Jadinya, jadi kah tidak? Oi. Wangi, bosku. Guys, inilah kawasan kami. Dikelilingi hutan rimba. Ada berani nggak kamu? Try kamu di sini, kalau berani. Wih, ada penampakan, saya nampak. Sini depan. Putih. Limpasnya tadi. Tangga ningsan. Kalau di hidung kan orang pasang labu. Jadi kami akan cuba di sini, di Sabah ini, di Malaysia ini, kami akan cuba. Sama ada memang ada kah tidak? Okey. Bersendirian di dalam rumah. Saya dikelilingi oleh Jadi cuba kamu komen lah. Kalau kamu nampak Mana? Okey, saya punya kawan merasai sesuatu. Kami sekarang berada di belakang rumah. Okey. Pokok ara, nunuk. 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 Okey. Kami sekarang berada di belakang rumah. Sekarang ni kami mau tengok, kami tengok pemandangan macam mana. Ini kawan saya satu orang di depan. Jadi dia, kami dua orang je ni. Jadi kami sedang mau rakam aktiviti paranormal di sini kalau ada, kawan-kawan. Kalau kamu nampak, cuba komen. Anda jangan pergi jauh sangat. Sungai jauh sangat. Terdalam daripada rumah di sini. Okey, kami sekarang patah balik pergi rumah yang dikatakan keras itu. Okey, bersama kawan. Inilah pemandangan gelap. Ada? Lilinnya telah ditutup, guys. Okey, guys. Tutup sudah, guys. Di tempat sini tidak ada angin. Lilin telah ditutup. Dan saya akan menyalakan lagi. Tadi betul-betul tiada angin di sini, guys. Tiada angin. Betul-betul tiada kawan. Tiada angin sini, bosku. Okey, kita tengok. Tapi lampu dia tiba-tiba dia terpadam. So, ini ada aura-aura. Okey, beginilah keadaan gelap di luar, guys. Kami telah diganggu dengan beberapa perkara. Lilin ditutup. Baru kami nyalakan balik. Ini betul-betul anu apa? Ya, betul. Ya. Betul. Tadi kan tiada angin, bah. Tadi kamu tiada kah begitu buat? Hah? Tadi kamu tiada buat? Ya, langsung bah tiada angin. Kenapa dia terpadam? Terpadam. Sudah kita mencabar, begitulah itu intro. Okey, guys. Kami sekarang sedang diganggu. Okey. Tekan lagi kita. Mana minta? Sambil santai-santai. Kami sekarang sedang membakar ikan masin. panggil, begitulah itu. Jadi, kita tunggu hasilnya macam mana. Jadinya, jadi kah tidak? Oi. Wangi, bosku. Okey. Hari ni macam mana kalau kita pasang tu lagu, ah? Lagu? Lagu yang saya bilang tadi, yang dorang pasang tu. Kasi off dulu baru tu pasang. Okey. Bukan edit dulu tu, baru boleh pasang. Begitu, ya. Di situ tu macam tempat saya. Okey guys, inilah kawasan kami. Dikelilingi hutan rimba. Ada berani nggak kamu? Try kamu di sini kalau berani. Wih, ada penampakan, saya nampak. Sini depan. Sini. Sini depan. Limpas saya tadi. Limpas ya, Pak? Ya, limpas. Betul, serius, tipu ni. Serius. Dia ada kamera? Ada rekam? Tidak, berdiri, rekam. Berdiri rumah saya. Saya rekam tadi. Nanti kita tengok balik. Begini, saya suruh tadi, bagi dia limpas pintu. Ini lah ni keadaan, guys. Jadi, guys, kalau kamu berani pi sini, kamu try pi sini, tapi minta kebenaran dulu lah dengan orang kampung. Ha, begitu. Okey? Okey, hari ni kami bikin ritual. Tadi memang adalah, ada gangguan. Cuma kami akan bikin pemanggilan lagi menerusi, kalau di Indon kan orang pasang lagu tu. Jadi kami akan cuba di sini, di Sabah ini, di Malaysia ini, kami akan cuba sama ada ada atau tidak. Okey? Baru saya pasang lagu. Gila lagi betul saya. Okey guys, kami sekarang berada di perumahan yang dikatakan keras. Sebenarnya di sini, ini nah dikatakan izin padi Kamayan. Yang ditinggalkan lah. Okey, dia masak sini, tinggal makan dia ini, di rumah kosong. Inilah kami di sini. Okey. Tapi gila tadi, macam mana boleh jatuh ni, nah?